Ass-agi ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n taɣect n Ayt Mengellat i d-yessufeɣ di l'album Isefra en 2014. D yiwet n taɣect iweɛren aṭas, yesseqraḥen aṭas. D yiwet n taɣect i d-iheddren amek une société tezmer ad tenɣ iman-is. Une société tezmer ad tenger, mačči d xaṭer snegren-tt yiɛdawen, ur zmiren ara ad snegren yiɛdawen une société kamel, une identité kamel. Lameɛna, c'est un suicide collectif, i xaṭer ṭṭfen abrid ur nlaq ara. Qbel ad sɛeddiɣ un extrait di taɣect u ad sqedceɣ fell-as s lɛejlan, bɣiɣ ad d-iniɣ snat tektiwin qbel kulci. Tamezwarut nekkini, tuɣac akk n Ayt Mengellat weɛrit aṭas, heddrent-d f la société kabyle, deg wayen i tesɛa diri-t bac ad tt-ireqqeɛ, c'est dans un sens constructif. Lameɛna nekkini, ɣas akken zemreɣ ad d-awiɣ deg wawal ad d-wteɣ di lḥukuma, neɣ ad d-wteɣ di les acteurs kabyles, les acteurs influents politiques, di lameɛna i d-wteɣ di la société kabyle en elle-même. Acuɣer? Xaṭer nekk ttɛiceɣ di Fransa, ahat lɛibad-agi llan di tmurt n Leqbayel, ɣas sɛan les défauts, mi sɛan iɣeblan diɣen ur ten-ttɛiceɣ ara nekkini. Di leɛmer i d-nniɣ lemtel belli ayɣer i ssemsaxen tamurt n Leqbayel. Xaṭer sɛan iɣeblan ur ten-sɛiɣ ara. Lukan ad t-id-iniɣ zemren ad yi-d-rren, u ad sɛun lḥeqq, a gma, nekkni nessemsex-itt, iyyaɣ d azdayri, d aqbayli am nekkni, iyyaɣ kcem-d, ad k-nefk lɛerc, ḥkem-it ma yehwa-yak, zzizdeg-itt. Ɣef wayagi, bnadem s leqder kan, avec humilité, i d-nehder akk wayagi. U Ayt Mengellat beddat netta, il est très pédagogue. Kra n wayen d-ihedder, lukan d ayen qerriḥen, daymen dans un esprit constructif, positif, bac akken la société-agi ur tnegger ara, bac akken la société-agi ur tneqq ara iman-is. C'est dans cet esprit i d-iqqar Ayt Mengellat. Mi ara nẓer isefra-ines, lemtel d netta i s-yennan: "Regmeɣ-k a gma ur ttṣeḍḥiɣ. Ayen i d ak-nniɣ iḥuza-k ur d iyi-izgil." Aql-aɣ deg yiwet n teflukt, ma tebɣiḍ ad tefluḍ taflukt-agi, ad neɣreq akk, s kečč s nekk. Ur ttfelluɣ, ur ttfelluḍ, bac akken ad nruḥ ad nezger cceṭ, ad naweḍ salamat. Tzemreḍ ad tafeḍ kra n les acteurs nniḍen, mačči d akkagi, xeddmen presque ttekfir à l'envers. Neẓra belli des extrémistes musulmans akka issufeɣ di tineslemt, xaṭer d netta i d Rebbi di lqaɛa, neɣ d ssekreṭir-ines, u llan kra n Leqbayel xeddmen ttekfir, ad d-tiniḍ awal neɣ ur s-teɛǧibeḍ ara, ad d-iruḥ ad k-issufeɣ di tmurt n Leqbayel, am akken ar ɣur-s i d-teggra tsarut, l'identité n tmurt n Leqbayel. Meɛna timecki, c'est la critique, ad tafeḍ yiwen, mačči d asufeɣ ara t-tessufɣeḍ. D ahder ara thedreḍ, ad k-d-ihder, ad thedreḍ bac ad temtafaqem, bac ad temlilem, bac ad tedduklem. Mačči d asufeɣ ara tessufɣeḍ yiwen, ad s-tiniḍ il faut couper la branche pourrie, am akken i qqaren. Il y a des domaines où on peut couper la branche pourrie, mais gar lɛibad izedɣen yiwet n taddart, les modes de vie neɣ les modes de pensée, ilaq ad nemsefham, ulac wara yinin i wayeḍ ad k-ssufɣeɣ, neɣ ad k-ssufɣeɣ di l'identité n Leqbayel. U Ayt Mengellat diɣen d lmuḥal iwet deg uqbayli nniḍen s yisem n leɛwayed n ccerq neɣ lɣerb. Ikkat ḥaca s leɛwayed n Leqbayel, s leɛwayed n lejdud, deg wayen yelhan mi ara ad t-neǧǧ. Ad d-nesɛeddi un extrait, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer taɣect-agi iqerriḥen mliḥ. Walaɣ iɛedda yiwen la yettru weḥd-s. Walaɣ iɛedda yiwen la yettru weḥd-s. Nniɣ-as ḥku-d k-yuɣen, yesla-yi-d yeḥbes. Nniɣ-as ḥku-d k-yuɣen, yesla-yi-d yeḥbes. Aɣbel mi ara t-yeḥku bnadem ad yers uqerru-s. Iɣeblan ara ferqen taɛkumt ad tifsus. Yekked lehlak n ddunit n wekk uḍan. Lɛebd kečč akken i twalaḍ. Ṭṭbib ifka-yi cehrayen i wakken ad mmteɣ. Ddreɣ ussan rẓagen, leɛqel-iw yeffeɣ. Yenna-yi-d ṭṭbib ass-agi ur ttmettateɣ. Lferḥ-iw yuɣal d imeṭṭi imi ay idireɣ. Lferḥ-iw yuɣal d imeṭṭi imi ara idireɣ. Amedyaz, amɣar azemni yettɛicen deg tmurt, dans une société, daxel lqum-is, yessen d acu d les défauts-nsen, yessen d acu i d leɛyub-nsen, d acu i diri-t. Lameɛna iruḥ ad iẓer, am akken ur yessin acemmek, ad iqsed anida tewweḍ lḥala. Yemlal-d rebɛa medden. Lɛebd amezwaru yufa-t ara yettru. Yettru, imi yettru yesɛa aɣbel, iruḥ il va le consoler, iruḥ ad t-iṣebber, ad t-iɛiwen, alukan s wawal. Thelkeḍ, tesɛiḍ iɣeblan, ulac uɣilif, ulac win nesɛa ara iɣeblan. Wagi ara as-d-ittarra, ara as-iqqar ur tefhimeḍ a baba amɣar lḥaǧa. Nekkini yenna-yi ṭṭbib abrid amezwaru belli ad mmteɣ, sɛiɣ lehlak ameqqran, drus i yi-d-iqqimen, ferḥeɣ, lferḥ ameqqran. Tudert-agi ur iwumi-tt. Atan iɛawed-iyi-d mbeɛd les examens, ha-t-an zdat, ay d-yeqqar ur tesɛiḍ d acu i tesɛiḍ, tesɛiḍ tudert zdat-k. Nekk tudert-agi ur tesɛi ara lmeɛna. Aql-i yuɣal-iyi lferḥ d lqerḥ. Iruḥ iwala lɛebd nniḍen deg ubrid. Lɛebd-agi ur yettru ara, ara yettaḍsa. Imi yettaḍsa yefreḥ. D ayen yelhan. Di leɛnaya-k a mmi, aql-i xaqeɣ. D acu i tettaḍsaḍ akka, ad ḍseɣ cwiṭ yid-k? Xaṭi a baba amɣar, ur ttaḍsa ara, xaṭi, ad tɛetbeḍ aṭas. Ara ttaḍsaɣ di twaɣit. Ara ttaḍsaɣ deg wayen yesseqraḥen. Iruḥ ɣer wis tlata, deg ubrid ikemmel abrid-is, ay yaf lɛebd wis tlata. Ara yeznuzuy tirga, awa ara yaɣen tirga. Tirga-agi nezmer ad d-nini ahat d, c'est des idéaux. D ayen ɣer ssaramen lɣaci, yagi mi ara, ama meqqreḍ ama mecṭuḥeḍ, ma yagi mecṭuḥen mi ara d-kkren ar ddunit. L'idéal de liberté, de justice, de l'égalité, de la fraternité, de la prospérité, lehna, lxir, leqder, tagmat. Yenna-yas a gma, teznuzuyeḍ tirga, bɣiɣ ad tezzenzeḍ tirga n tegmat. Akken ad ikfu ccɣel gar watmaten-iw. Yenna-yas tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ di ttajer. Ɛerḍeɣ ad xedmeɣ ssuq, ɛerḍeɣ ad zzenzeɣ tagmat, ur sɛiɣ wi tt-yuɣen. Lɣaci ssuturen di ccwal. Aql-i ur qḍiɛeɣ ara, d amennuɣ. Xeddmen la chaîne, anwa ara d-yaɣ ccwal, ɣas ɣlay. Yettjar di ccwal. U lɣaci qeblen-t, d amennuɣ i ttnaɣen fell-as. Ikemmel abrid-is umɣar azemni, yufa tayri. Yufa tayri ǧǧan-tt lɣaci. Imi tettnadi tayri-agi tettnadi ɣef ilemẓi ara yecnun fell-as. Imi tettnadi ɣef ilemẓi ara yecnun fell-as, ulac wi yecnan fell-as, weḥd-s i teqqim. Yenna-yas umɣar Lewnis Ayt Mengellat, a tayri ur teɛqileḍ ara d nekk i d Lewnis Ayt Mengellat? Ssawḍeɣ-kem s igenni, ssawḍeɣ-kem am yitri. Aql-i ɣer ɣur-m, ur ttagad, ḥbes anadi dagi. Awa keččini d amɣar, kkest-ak tuɣmas, mazal-ik ar yiggas-ik. Xaṭi, nekk ttnadiɣ ilemẓi. Ilemẓi yesɛan ṣṣut yelhan. Ilemẓi iselben tullas. D tagi i d taɣect Ayt Mengellat. Ad naf la société-agi tenger ama f les symboles qui sont indispensables pour les repères de la société, ama di temɛict-is, ama deg umezruy-is, ama d l'avenir-ines, ma tesɛa avenir neɣ ala, ama d les projets-ines, tenger, am akken nenger. Du point de vue symbolique, ad truḥeḍ ar tamurt k-ihwan, anda ur tessineḍ ara akk, ad truḥeḍ ar Ccin, ar Japon, au Pérou, en Amérique latine. Ad tafeḍ lɛibad ttaḍsan i wayen yelhan, u ttrun ma yella lqerḥ. Ad tfehmeḍ. Ad s-tiniḍ i yiwen, di leɛnaya-k, ad s-tefkeḍ la plaque tekteb s tmeslayt-is, bɣiɣ ad ruḥeɣ ar umkan-inna, ssken-iyi-d, ad d-isken, ad s-tezmumgeḍ, ad k-d-yezmumeg, am akken tenniḍ-as ad k-ibarek Rebbi, tanemmirt-ik, ad ifhem. Dagi lɛibad yettaḍsan, ttaḍsan di twaɣit. Taḍsa d imeṭṭi ur sɛin ara lmeɛna. Yiwen yettaḍsa di twaɣit, yiwen yettru ɣef tudert, ɣef lferḥ. Wagi c'est du point de vue symbolique. Taḍsa d imeṭṭi mačči kif kif. Tekkes lmeɛna-nsen, tekkes ce qu'ils symbolisent. Mais, au fond, ad tafeḍ yiwen d tudert i t-isqerḥen, u d lmut i s-isferḥen. Tuɣal lmut d asirem, ssaramen lɣaci ad mmten, wala ad qqimen di tudert. C'est quoi le processus économique, politique, social, moral, identitaire, intellectuel i yessawḍen lɛebd ad yexdem asirem-ines di lmut, mačči di tudert? U kif kif win yettaḍsan di twaɣit. Izmer lḥal ahat lɛebd yettaḍsa di twaɣit ɛla xaṭer il est dépassé meskin. Dayen, teqleb ddunit fell-as, yeɣli-d igenni fell-as. Yeqqel uqelmun s iḍarren. Tzemreḍ ad tafeḍ lɛebd nniḍen yettaḍsa di twaɣit xaṭer yebɣa akka ara teḍru. Am akken sin aytma yella d'ailleurs di l'album-agi, llan igad ixeddmen, irebbḥen di twaɣiyin, di ccwal. Yeqbel, d netta i yebɣan ad taweḍ akkagi. Yessefsad, yuɣal d lferḥ, lefsad. U wis tlata, l'idéal d ccwal. Mačči d kra yettaf wara t-yaɣen, yuɣal s tanida ttemceččawen. Il est en rupture de stock. Ttajer-agi, il est en rupture de stock n ccwal, deg wakken ttaɣen lɣaci. Ccwal, il est élevé au rang de l'idéal, du projet politique, de l'avenir, de l'espoir. Acu i d-iqqimen? D nnger. Nnger. D nnger ɣer lɛibad u d nnger gar-asen. Ayɣer i yewwḍen akk akkagi? Acu i t-yessawḍen akk akkagi? C'est sûr, il y a un processus. Win yebɣan ad yefhem le processus, tuɣac akk n Ayt Mangellat deg uqbel, ad naf yenna-t-id. Dagi presque c'est la finale, c'est le résultat. C'est l'alerte tameqqrant. Il y a une urgence absolue pour prendre conscience. Ma ulac ad nenger. Asefru wis rebɛa, tayri. Tayri. Truḥ tettnadi, tayri tettnadi, xaṭer ur tufi yiwen yecna fell-as. Imi tugi amɣar azemni, Ayt Mangellat yeḥbes taɣect-is ar dagi, tugi-t, yeḥbes taɣect. Izmer ad ikemmel ad ixdem asefru wis xemsa ma yehwa-yas. Ad ɣ-d-yini ma d yella tayri tufa ilemẓi tettnadi yesheblen tullas yesɛan taɣect yelhan neɣ ala. Lɛeqliya-nwen. Lḥala la société, c'est impossible. Kfan yilemẓiyen yettnadi tayri. Yecɣeb-iten wayen nniḍen. Ma d yella ccwal d l'idéal. L'idéal, il anime les jeunes, avant tout. Tayri-agi ur t-tufi ara, ur tettaf ara, ad truḥ ad tnadi ayen tt-ihwan, ur tettaf ara ilemẓi ara yecnun fell-as. D tagi i ɣer d-newweḍ, c'est le résultat final. Ɣas akken ur t-id-yenni ara Ayt Mangellat. D leḥwayeǧ yesseqraḥen aṭas. D acu i yezmer ad t-id-yini ḥedd en conclusion. Tamezwarut, Ayt Mangellat dagini ur yeqḍiɛ ara akk layas. L'album lui-même yettfaka s yiwet n taɣect yelhan, yessefraḥen, ama d lmusiqa, ama d awalen. L'album-agi n 2004 i tella taɣect-agi. Tella yiwet n taɣect telha mliḥ. Amek ara d-neffeɣ deg ubaxix-agi? Amedyaz-agi, qui travaille par inspiration, c'est pas un travail intellectuel, Ayt Mangellat, qui parle avec humilité, d lmuḥal ad tafeḍ iruḥ-d ad ifk les leçons i lɣaci, ḥaca ayen ara d-yini, parce qu'il est inspiré, c'est son don di tuɣac. Yessefhem-d quel était le processus yessawḍen ar wayagi, ayɣer d-newweḍ ar wayagi, umbeɛd daymen yettaǧǧa asirem. Taɣect tkeffu, je sais pas, balak ad sqedceɣ une autre fois fell-as. D acu i ilaq ad t-ixdem bac ad yuɣal lferḥ, bac ad yuɣal lxir, bac ad yuɣal tegmat, bac ad nesseḥlu ulawen-nneɣ, ad nesseḥlu la société? Ur yeqḍiɛ ara layas, puisque yenna-yak, taggurt i nezmer ad nehder, ad d-nini awal, ɣas teɣleq ad tt-nelli. Akka i d-yeqqar. Ur yeqḍiɛ ara layas. Lameɛna, ilaq ad nefhem belli lḥala ɣer newweḍ, la société s'est déshumanisée. Elle a perdu son humanité. La pire catastrophe, nnger, mačči, c'est pas une simple catastrophe, d nnger. Lukan ad awḍen yiwwas Leqbayel, ad ǧeɛlen ad d-awin l'identité en perdant leur humanité. Ɛla xaṭer les méthodes de combat neɣ d'entretien de cette identité, tessaweḍ-iten, ils ont piétiné toutes leurs valeurs, au point ils ont perdu leur humanité. Eh ben, ad d-afen iman-nsen avec des symboles d'identité qui sont une simple illusion. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ une identité si t'as pas d'humanité. Ulac. Ah, wagi di ddunit kamel. Un Chinois est chinois, mais il est avant tout un être humain. Lukan ad s-truḥ l'humanité-ines, ur yettili wala d acinwa wala c'est un humain, ad yuɣal c'est un barbare. Ur ilaq ara ad naweḍ ad nettɣil ad d-nawi l'identité, i nekkni la méthode choisie, on aura perdu notre humanité. Ad d-yeqqimen les slogans creux, neɣ ad d-yeqqim drapeau d lkettan. Drapeau yezmer ad d-iruḥ uǧadarmi, l'armée, ad k-tekkes, ad tcerreg. Mais ma d yella teǧǧiḍ l'identité-inek, tamaziɣt-inek daxel n wul, u tḥufḍeḍ fell-as, ɣef les valeurs-ines, l'identité c'est avant tout des valeurs. Eh ben, ur yezmir wala l'armée, wala police, wala gendarmerie, wala un dictateur ad d-iruḥ ad tt-iwet daxel n wul-ik. Ul-ik, c'est une citadelle imprenable. D ayagi i fehmeɣ di taɣect-agi n Ayt Mangellat. Ad tt-nfak ɣef usirem, am akken i d-nniɣ, l'album ddat yettfaka ɣef usirem. D lɛebd yettlawin lxir, d lɛebd qui est très pédagogue, u ncallah ad frut ɣer lxir.